Дорооболоруҥ, хас субуота ахсын эфиргэ нэдиэлэ түмүгүн таһаарар күнтэн күн биэриини көрөҕүт. Студияҕа Татьяна Филиппова үлэлиибин. Маҥнай бүгүҥҥү таһаарыыттан сүрүн түгэннэри билсиэхэйиҥ. Өрөспүүбүлүкэ бары олохтооҕун ыра санаата туоларыгар аартык арылынна. Өлүөнэ муостатын бастакы сыбаайатын куттулар. Үйэлэргэ санаабыт, баҕарбыт туолуо диэн эрэллээхпит. Ким да уутук муостанаан дойду тута илик хаха эригэр тутуохпут. Оһох оттор, мас хайытар түбүктээх үлэ аны суох буолла. Мэҥэ Хаҥалас Алтаныгар нус-хас олоҕу хааччыйар күөх төлөн киирдэ. Гаас диэн дьэ улахан суолталаах уот эбит. Дьэ үөрүү улахан. Күнүстэри түүннэри бэлэм буолла. Земскэй доктор уонна Земскэй биэлсэр программа көмөтүнэн тыа сиригэр кадр хаҥыыр. Амма улууһун киин балыыһатыгар тиийбит эдэр дьон нэһилиэнньэ чөл туруктаах буоларыгар туруулаһар. Күҥҥэ сүрбэҕис биир канарьябыт. Ону таһынан доктор медосмотрдар кэлэн көрдөрөллөр, диспансерное наблюдение көрөбүт пациеннарбытын, хронический ыарыылаах пациеннарбытын. Ийэ дойдуларын көҥүлүн күөннэринэн хаххалаан көмүскүүр байыастарынан киэн туттабыт. Москваҕа эмтэнэр Горнайтан төрүттээх Мичил Павлов туһунан бүгүҥҥү биэриигэ. Тыҥа бар, бу куртах бар, тоҕус бар, бу бар түркүлэйдээн кааспын этэ. Ол иһин ынык элбэҕи быһан бырахпыттарын. Ийэ күнүн көрсө 11 оҕолоох сылаас холумтаннаах ыал күндү киһитэ Заяна Боронова кэнчээри ыччаты иитиигэ санаатын үллэһиннэ. Биһи кырабытын 10 ыйдааҕар ылбыппыт, былырыын ону холобура билигин хаамай күммүт ыйбыт тахар киһи били дьиэбит туга күнэ ыйа барда киниттэн тахарса. Бүгүҥҥү биэриини үтүө сонунтан саҕалыыбыт. Бу нэдиэлэҕэ өрөспүүбүлүкэ баай историятыгар хаалар умнуллубат бэлиэ долгутуулаах күн буолла. Ол курдук, Өлүөнэ эбэни туоруур муостаны тутуу бастакы сыбаайатын түһэрии үөрүүлээх быһыыга-майгыга ааста. Икки кытылы ситимниэхтээх, аан дойду киэн ыырыгар таһаарыахтаах кэскиллээх тутууну өссө саха саҥалаах, саха тыллаах Өлүөнэ өрүс илиҥҥи өттүгэр олохсуйуоҕуттан ыра санаа ымыыта оҥостубута. Өбүгэлэрбит дүлүннэри холбоон, мас болуот оҥостон, кэлин хараабылларынан эрдэн өрүһү туораатаҕа. Ол кэннэ саха автономиятын төрүттээччилэрбит муостаны тутар гына этиилээхтэрэ, бастыҥ баҕалаахтара. Ол барыта түмүллэн, сүрбэ биирис үйэҕэ дьэ туолар чинчилэннэ. Өлүөнэ күргэтин оҥоруу бастакы олуга ууруллар түгэҥҥэ устар бөлөхпүт сырытта. Алгыстаах аартыгар ыйыаҕыҥ, аал уотунан уолланыаҕыҥ, алгыһынан тыыннаныаҕыҥ. Алгыс үтүө тыла Өлүөнэ эбэ доллоһутар сүүрүгүн кытта ыраахха диэри эҥсиллэр. Бу күнү, бу чааһы саха ааттаах үтүмэн үйэлэр анараа өттүлэриттэн ыра санаа ымыыта оҥоһуннаҕым. Ол бэлиэ түгэн үүнэн тосхойон Өлүөнэ өрүһү уҥуордуур баараҕай күргэ бастакы атаҕа туруорулунна, бөҕө укулаата уурулунна. Икки кытылы ситимниир тутууну президент Владимир Путин өйөөн атырдьах ыйыттан үлэ тигинээн барбыта. Уҥуор-маҥаар биэрэктэргэ улахан муоста оҥоһуллар сирин бөҕө-таҕа гына чиҥэппиттэрэ. Билигин түөрдэнчэ техниканы сүүрдэн алтыонтан тахса киһи үлэлиир, инникитин тыһыынчаттан ордук киһи түбүгүрэн муостаны өрө көтөҕүөхтэрэ. Ол курдук Хаптаҕай уонна Табаҕа өттүттэн техническэй площадка кумах кутуута бара турар. Уопсай 200 тахха тыһыынча кубическай метрэ кумах кутулунна. Площадка буровой установка, кран 105 тонналаах вивочный станок кэлэн тураллар. Быйылгы былааҥҥа Табаҕа протоканы туоруур муостаны оҥорор саҕалыахтара уонна хаҥас өттүттэн эстакада сваялары туруоран саҕаланыа. Өлүөнэ эбэ күргэтэ ураты барылынан тутуллар муоста 194-тэн 285 миэтэрэҕэ тиийэ үрдүктээх кытаанах тутулуктаныаҕа. Икки өттүнэн киирэр массыына суолун ааҕан туран 14 аҥаар километр уһуннаах буолуоҕа, сууккаҕа 5300 техника өрүһү туоруоҕа. Улахан муоста ситтэҕинэ-хоттоҕуна Саха Республиката Сибиири, Байкал, Амур магистралын уонна Хотугу муора суолун Иркутскайы, Магаданы кытта ситимнэнэн сырыы-айан иҥнибэккэ эргийэ туруоҕа. Саха сирин ис ваалабай бородууктата сылга үс бырыһыаҥҥа тиийэ үрдүөҕэ. Арктикаҕа табаары таһаҕаһы тиэйии ночоото ороскуота лаппа көҕүрүөҕэ. Тастан үп-харчы киллэриллэн сайдыы аартыга киэҥник арыллыаҕа. Бу вантовый муоста бэйэтэ маннык 2 километр, ол кэнниттэн өссө 2 километртан тахха эстакадалар уонна кыра муосталар бааллар. Бу муостаны биһиги былаан быһыытынан түргэнник тутаммыт, үлэҕэ киллэрэммит, кыдьыктыы саха дьоно, саха эрин олохтоохторо бары үйэлэргэ санаабыт, баҕарбыт туолуо диэн эрэллээхпит. Ким да буудук муостанаан дойду тута илик этэ, саха эригэр тутуохпут. Өлүөнэ эбэни туоруур бөҕө күргэ 2028 сылга тутуллан бүтэн, 21-ис үйэҕэ Саха сирин далааһыннаах үлэтинэн буолуоҕа. Олох-дьаһах сайдыы сүүрүгүн устун тэтимнээхтик устуоҕа. Екатерина Мосова, Даяна Федорова, Георгий Григорьев, Дьокуускай. Онтон күргэбит үлэҕэ киириэр диэри кыс хаарбыт үллүктүү түстэҕинэ кэлиигэ барыыга уустук син биир үөскүүр. Халлаан тымныйан истэҕин ахсын устар ааллар, чуолаан паромнар сырыылара бытаарар, дьоҕус суудуналарынан төрүт да үлэлэрин тохтотон сылдьыбат буолабыт. Бу күннэргэ сорох өрүскэ кыдьымах киирэн эрэр диэн транспорт министиэристибэтэ биллэрэн турар. Ол курдук Бүлүү өрүһү туоратар паром күн-дьыл туругуттан көрөн үлэлиэҕэ. Билигин онно уустук услуобуйаҕа айанныыллар. Өлүөнэ өрүһүнэн сырыыны эттэххэ, Дьокуускай, Аллараа Бэстээх, Хачыкаат, Мохсоҕоллоох, Кангалаас, Суотту хайысханан суудуналар үлэлэрэ муҥутаан алтынньы 22 күнүгэр түмүктэниэ диэн былааннанар. Алдан өрүскэ Мэҥэ Алдан Кэскил хайысханан сырыы бу нэдиэлэҕэ тохтуохтаах. Дьоммун кытта, семьябын кытта куораттан тэһээкэйдэрбитин туохтаалан иһэбит. А так то очерет массыына хуох курдук те. Пока аҕыйах үчүгэй харыы. Бу маннык үчүгэй баар накопителламмыта урукку дьыллар курдук тона анньыһа-анньыһа киирбэккэ инигин. Татак үчүгэй маннык буолбута. Аны кырыы кыһыннаах тыйыс тымныыны этэҥҥэ тоҥмоҥко, хаппакка туораабыт киһи диэн мэлдьи кыһаллабыт. Хата сорох нэһилиэккэ гаас киирэн, оһох оттор түбүк аччаан, олохторун уйгута тупсар. Бу нэдиэлэҕэ Мэҥэ Хаҥалас улууһун Алтан нэһилиэгин дьиэлэригэр өр күүтүүлээх күөх төлөн уота киирдэ. Олохтоохтор үөрүүлэрин өрөспүүбүлүкэ аҕа баһылыга Айсен Николаев тиийэн үллэһиннэ. Күн бүгүн онно 70-тан тахса ыал күөх төлөҥҥө холбоммут, салгыы нэһилиэккэ регионнааҕы оператор Сахатранснефтегаз тэрилтэ сайаапканан үлэлиэҕэ. Былырыыҥҥыттан гаас утаҕын Бүтэйдээхтэн Өлөчөйгө диэри регионнааҕы оператор Сахатранснефтегаз тэрилтэ уопсай 9 килэмиэтири сир аннынан тардан аҕалбыттара. Быйыл нэһилиэк иһигэр уопсай 12-ттэн тахса килэмиэтир гаас утаҕын тардыы үлэтин ыыттылар. Уопсайа 111 дьиэҕэ гаас тайаага туруорулунна, 76 ыалга күөх төлөн уота киирдэ. Үгүс сыллар тухары туруорсубут, туруорсуубут, этиилэрбит, күөх төлөнү туруорсубут кэпсэтиилэрбит олоххо киирэн биһиги сүрдээҕин үөрэн, мантан ыла олохпут тупсан, олохпут саҥа этабыгар киирэн эрэбит. 91 хаарын санныгар уурбут Алтан нэһилиэгин ытык кырдьаҕаһа тыыл бэтэрээнэ, 13 оҕолоох герой ийэ Матрена Федоровна Быйылгы кыстыкка дьиэтигэр күөх төлөн уота киирэн кыһыны сылааска көрсөргө үөрүүтэ үгүс. Гаас диэн дьэ улахан суолталаах уот эбит. Дьэ үөрүү улахан. Күнүстэри түүннэри ото бэлэм буолла. Урукку курдук буолуо дуу. Мин үйэбэ бу Гаас кэлэн үөрдүм аҕай. Элбэх оҕолоох Поповтар дьиэ кэргэн аҕалара Иннокентий Николаевич анал байыаннай дьайыы кыттыылааҕа күөх төлөн уотун дьиэлэригэр социальнай гаастааһын иитинэн субсидияҕа хапсан киллэрдилэр. Мас оттон бүттүбүт диэн олох сынньалаҥҥа кэллибит диэн үөрүүбүт эмиэ үгүс. Бары уолум да үөрдэ, холобура мас мастыыр, хайытар, күн аайы кини киллэрэр, оттор киһим олох гааска киирэн эмиэ олох үөрүүтэ үксээтэ. Тыа сирин олохтоохторо уһун унньуктаах кыһыны туоруурга бу сыллар усталарыгар кирпииччэ оһоҕу оттон мас мастаан кэллилэр. Быйылгы кыстыкка нус-хас олорон күөх төлөн уотун сылааһыгар киирдилэр. Оһоҕунан оттор этибит, оттон маһынан аҕабыт бу сылаайы мас бэлэмниир этэ. Чох атлаһар этибит, сылаайы чоххо хаччы барыта барар этэ. Онтон билигин бу газ киирбитинэн абыранарбыт буолуо. Билигин уже оһохпутун умнан истибит. Улуус 31 нэһилиэктээҕиттэн 16 нэһилиэккэ күөх төлөн киирдэ. Салгыы улууска күөх төлөн утаҕын тардыыга былааннаах үлэ барар. Быйыл Бастакы Тыыллыма нэһилиэгэр сүрүн утах тиийиэҕэ Баатара уонна Хорообут нэһилиэктэригэр бырайыактааһын үлэлэрэ ыытыллаллар. Гульнара Мосова, Мэҥэ Хаҥалас, Алтан. Чурапчы улууһугар кэлиҥҥи сылларга дьон олорор услуобуйатын тупсарыыга, социальнай эбийиэктэри тутууга киэҥ хабааннаах үлэ барар. Улуус киинигэр Кыталык оҕону сайыннарар киин бастакы сыбаайатын түһэрдилэр. Ону тэҥэ интернат-оскуола түөлбэтигэр гаас ситимин үөрүүлээх быһыыга холбоотулар. Чурапчы нэһилиэгин Кыталык оҕону сайыннарар киин уһуйаан Чурапчытааҕы маһы таҥастыыр комбинат дириэктэрэ Андрей Листиков көҕүлээһининэн, маастар Иван Иустинов салалтатынан итиэннэ үлэһиттэр күүстэринэн 1988 сыллаах үлэҕэ киирбитэ. Күн бүгүн уһуйаан хаарбах туруктаах буолан сабыллан турар. Онон 12 иитээччи, 70 иитиллээччини кытары Улыбка уонна Кэскил уһуйааннарга арахсан үлэлии сылдьаллар. Биллэн турар, бу коллективка да, төрөппүттэргэ, оҕолорго даҕаны кэккэ күчүмэҕэйдэри үөскэтэр. Онуоха улуус салалтата бу кыһалҕаны туоратарга үлэлэһэн, олохтоохтор хас эмэ сыл ыра оҥостубут Кыталык уһуйаан 75 миэстэлээх саҥа дьиэтин тутуллуутун бастакы сыбаайатын үөрүүлээх быһыыга-майгыга түһэрдилэр. Бу күннэргэ эмиэ бу аварийнай ветхай программа, бу федеральная программа чэрчитинэн биоһон квартиралаах Ярославскай уулуссаҕа дьиэ-уот киириэхтээх. Маны таһынан бу программанан Чакырбыт нэһилиэгэр эмиэ саҥа дьиэлэр-уоттар киириэхтээхтэр уонна Болугур нэһилиэгэр эмиэ бу программа хайысхатынан үс этээстээх 18 квартиралаах дьиэ-уот эмиэ киирэрин биһи былаанныы сылдьабыт. Бу күн эмиэ биир долгутуулаах түгэн спортивнай түөлбэ олохтоохторугар тосхойдо. Ол курдук өр сылларга мас мастаан оһох оттон, ону тэҥэ киин ититиигэ холбонон олорбут дьоҥҥо күөх төлөн уота киирэн үөрүүлэрин үксэттэ. Биһиги түөлбэбитигэр бүгүн олус үөрүүлээх, долгутуулаах күн буолла. Биһигиэхэ күөх төлөн уота умайда. Биһи бу маны наһаа өр кэтэспиппит. Биһи газ киирэн бу олохтоохтор үөрүүбүт муҥура суох. Бу онус пусковой комплекска бастакы иккис түһүмэх үлэлэрэ түмүктэнэн, Уопсайа тоҕуонча ыал гааска холбонно. Оттон эһиил үһүс түмүктүүр түһүмэх ытылыннаҕына, интернат түөлбэ олохтоохторугар 100% гаас киириэҕэ. Бу күннэргэ биһиэхэ Чурапчыга эмиэ сүрдээх элбэх үлэлэр бара тураллар. Ол курдук биһиги переукрепление үлэтин саҕалыы ыыта турабыт. Ону таһынан биһиги эһиилги асфальга бэлэмнээммит турба уурар үлэтин эмиэ ыыта сылдьабыт. Ол курдук Чурапчы нэһилиэгэр сайдарыгар үрдээх үчүгэй төһүү үлэ-хамнас бара турар. Онно подрядчиктар биһиэхэ үрдээх үчүгэйдик түбэһэннэр үлэ-хамнас ыыта сылдьаллар. Бу курдук дьон-сэргэ олорор условиятын тупсарыыга, гаастааһыҥҥа, социальнай объектары тутууга өссө да үгүс үлэ ыытыллара күүтүллэр. Яна Седалищева, Альберт Пудов, Күнтэн күн Чурапчы. Кылгас тохтобул кэннэ биэриибитин салҕыахпыт. Эһиги нэдиэлэ түмүгүн таһаарар күнтэн күн биэриини көрөҕүт. Бу сыл 9 ыйын түмүгүнэн Полярные авиалинии доруобуйа харыстабылын министиэристибэтин уонна өрөспүүбүлүкэтээҕи катастрофа медицинатын киинин сайаапкатынан 900-тэн тахса көтүүнү толордулар. Онон 855 суһал санитарнай сорудаҕы уонна мобильнай эмчиттэри тиэрдэр 78 көтүүнү оҥордулар. Ыксаллаах саан реестры толорорго медицинаҕа сөптөөх бөртүлүөтү, сөмөлүөтү туһаналлар. Суһал санитарнай сорудаҕы толорорго төгүрүк суукканы быһа экипажтар, техниктэр, диспетчердэр дьуһуурустубалыыллар. Авиакомпания санитарнай көтүүлэри оҥорорун таһынан ааспыт сылтан Арктика улуустарын олохтоохторун доруобуйатын бэрэбиэркэлиир медицина мобильнай биригээдэлэрин таһаар. Доруобуйа харыстабыла национальнай бырайыак иитинэн Земскэй доктор уонна Земскэй биэлсэр программа үлэлиэҕиттэн тыа сирэ ордук Арктика оройуоннара сыыйа быраастарынан, биэлсэрдэринэн, акушерынан, сиэстэринэн хааччылынна. Тыа сиригэр үлэлии көһөн барыы көрдөрүүтэ кэнники кэмҥэ соруга 100% туолла. 2021 сылы ыллахха, барыта 117 исписэлиис ити бырагыраамаларынан үлэҕэ анаммыт. Ол иһигэр 83 быраас уонна 34 биэлсэр. Онтон 2022 сыллаахха тыа сиригэр 106 медицина үлэһитэ тиийбит. 68 быраас, 38 биэлсэр дьону-сэргэни көрбүт. Былырыын 166 киһи Саха сирин бары улууһугар кэриэтэ үлэлии тиийбит. Бу бырагырааманы 117 быраас уонна 49 биэлсэр туһаммыт. Онтон быйыл 156 специалист былааннанар. 94 бырааһы уонна 62 биэлсэри үлэҕэ сыһыарыахтара. Онтон 2012-ттэн саҕалаан ааспыт сылга диэри ылан көрдөххө, барыта 1396 үлэһит өрөспүүбүлүкэ улуустарыгар тиийбит. 1200 быраас уонна 196 биэлсэр идэтинэн үлэлээбит. Земскэй быраас бырагыраамманан төлөбүр сэлиэнньэлэргэ уонна куораттыы тииптээх бөһүөлэктэргэ үлэлии барбыт быраастарга 2 мөлүйүөн солкуобайга, биэлсэрдэргэ 1 мөлүйүөн солкуобайга тэҥнэһэр. Онтон биэһэн тыһыынчаҕа диэри нэһилиэнньэлээх кыра куораттарга үлэлии барбыт быраастар 1 мөлүйүөн солкуобайы, биэлсэрдэр 500 тыһыынча солкуобайы ылаллар. Санаттахха, быйыл олунньуга дойду бэрэсидьиэнэ Владимир Путин быһаарыытынан Земскэй быраас уонна Земскэй биэлсэр бырагыраамманы 2030 сылга диэри уһаппыттара. Амма улууһун киин балыыһатыгар эдэр исписэлиистэр тиийэллэрэ элбээтэ. Быйыл үөрэхтэрин саҥа бүтэрэн тиийбит түөрт быраас уонна сэттэ биэлсэр улуустааҕы киин балыыһаҕа, нэһилиэктэргэ быраас амбулаториятыгар, биэлсэр пууннарыгар ананан үлэтин саҕалаата. Тиийбит түөрт исписэлиистэн иккитэ Земскэй доктор бырагыраамманан дуогабар түһэрсэн, биэс сыл устата үлэлиэҕэ. Кэнники сылларга улууска анал идэлээх быраастарга, биэссэрдэргэ каадыр боппуруоһа сытыытык турара. Маныаха быйыл үөрэхтэрин саҥа бүтэрэн кэлбит биэс быраас уонна сэттэ биэссэр улуустааҕы киин балыыһаҕа, нэһилиэктэргэ быраас амбулаторияларыгар, биэссэр пууннарыгар ананан үлэлэрин саҕалаатылар. Бу кэлбит биэс быраастан иккитэ Земскэй доктор бырагырааманан дуогабар түһэрсэн, биэс сыл устата үлэлиэхтэрэ. Кинилэртэн биирдэстэринэн Амматааҕы поликлиникаҕа участоктааҕы терапевт бырааһынан ананан кэлбит Саргы Платонова буолар. Эдэр быраас быйыл Амурскайдааҕы медицинскэй академияны ситиһиилээхтик үөрэнэн бүтэрэн кэлэн дойдутугар анаммыт. Участковый бырааһынан үлэлиир дьон үлэлээбитим уже икки сый буолла. Онно үлэлиир дьоммун буллаҕына Земский доктор диэн программа баарын билбитим, онно договор баттаһан билин Земский докторынан биэс сылга үлэлиир дьоммун. Күҥҥэ сүрбэ аҕыс биир канарьябыт, ону таһынан тохтор медосмотрдар кэлэн көрдөрөллөр, диспансерное наблюдение көрөбүт пациеннарбытын, хронический ыарыылаах пациеннарбытын. Онно өссө прививка, вакцинациялар эмиэ бааллар биһиэхэ көрдөрөллөр. Ото маннык программа баарын бары билэллэр булаа диэһин биир. Онтон кэлэн үлэлээн диэхпин баҕарабын. Интэриэһинэй. Онтон Бөтүҥ нэһилиэгин саҥа үлэҕэ киирбит быраас амбулаториятыгар быйыл эмиэ саҥа үөрэҕин бүтэрэн кэлбит биэссэр Елена Нерлова үлэтин саҕалаата. Куораттааҕы медицинскэй колледжы быйыл бүтэрэммин, алтынньы бастакы күнүттэн бу Амма улууһун Бөтүҥ нэһилиэгэр фельдшеринэн кэлэн үлэлии олоробун. Манна Бөтүҥ нэһилиэгэр олорор дьонунан тыһыынча үс үс киһи олорор. Күҥҥэ күн аайы үһүрбэйин киһи кэлэн көрдөрөр. Бастаан үлэлиир кэммэр иһин ыарахан соҕус этэ. Онтон бу коллегаларым миигин наһаа өйдөөннөр үчүгэй үлэлии сылдьыбыт бары. Бөтүҥ нэһилиэгин балыыһатын коллектива эдэр исписэлиистэр кэллэхтэрин аайы эдэримсийэн иһэр. Кинилэргэ 2022 сыллаахха акушерынан үлэлии кэлбит Алгыстаана Макарова билигин ситиһиилээхтик үлэлии-хамсыы сылдьар. Алгыстаана Бөтүҥү үлэлиир коллективын сөбүлээн, салгыы үлэлии хаалар санаалаах. Типа үчүгэй, киһи үлэлиэн сөп, условията эҥин баар. Бу хаҥа балыыһаҕа киирэммит тон үөрүүбүт баһаам диэн. Мин вообще манна билэр киһим ким даҕаны суоҕа Бу коллективпын кытта билсиһэммин, олор олору кытта оннук аймахтаһанмын олоробун диэн. Дьиэ снимайдаан олоробун бэйэм. Чаһына дьиэ снимайдаан олоробун. Так дьиэ биэрбиттэрэ, туох туохха биэрбиттэрэ ити уопсайга, эдэр специалистар уопсайдарыгар. Онно үс оҕолоох буолан манна олорбоппун диэммин бэйэм туспа дьиэ снимайдаан олоробун. Үлэлии кэлбит эдэр исписэлиистэргэ улуус, нэһилиэк дьаһалталара, киин балыыһа олорор усулуобуйаларыгар болҕомто ууран, араас хайысхалаах чэпчэтиилэри, көмөнү оҥорор. Биһиги сыалбыт-сорукпут диэн бу улуус администрациятын кытта бу кэлбит специалистэри дьиэнэн хааччыйыы боппуруоһа ытытык турар. Оннуттан үлэлэһэ сылдьабыт. Оннуттан эһиил саҥа квартиралар киирдэхтэринэ, ол оннуттан биһи эрэнэ кэтэһэбит. Бу медицинскэй үлэһиттэргэ муниципальнай образование квартиралары биэртэлиэ диэммит. А так билигин квартира чааһын биһиги коллективный договорбутунан биэһин бырыһыан арендаларын төлөөн олоробут. Аты биһиэхэ бүгүҥҥү күҥҥэ хирург быраас тиийбэт уонна кардиолог тиийбэт. Онтон эһиил биһиэхэ целевойунан ординатураны бүтэрэн врач-реаниматолог кэлиэхтээх. Земскэй доктор биэссэр бырагыраамаларынан дуогабар түһэрсэн, тыа сиригэр үлэлии кэлбит үлэһиттэр ахсааннара инникитин элбиир чинчилээх. Оччотугар Сахабыт сиригэр медицина сайдан, дьон-сэргэ доруобуйата тупсан, олоҕо уһаан иһиэҕэ. Лия Яковлева, Илья Лыткин, Саха сирэ күнтэн күн. Өрөспүүбүлүкэтээҕи маммология киинигэр оруосабай лиэнтэ диэн аһаҕас аан күннэрин биллэрдилэр. Сыллата бу акция көмөтүнэн дьахталларга түөс искэнин быһаараллар. Икки күн устата онколог, УЗИС, маммолог быраастар нэһилиэнньэни көрдүлэр. Онно кииҥҥэ 160 дьахтар суруйтарбыт. Бэрибиэркэ кэннэ ыарыыны быһаарар эбии кэтээн көрүүнү ыыттылар. Киин үлэһиттэрэ ыарыыны эрдэттэн булууну элбэтэргэ дьулуһаллар. Тэрээһин аан дойдутааҕы түөс искэнин утары охсуһар акция иитинэн буолла. Бу мин Хаҥалас улууһуттан кэлэн турабын. Холобур, бу акция туһунан мин эмтиир бырааспыттан, терапевтан билбитим. Онно бу маннык акция буолара туһалаах. Билигин биһи олохпутугар бу үлэлии сылдьар дьахталлар мин орто саастаах дьахталларга мин санаабар обязательно надо. Биһи олохпутугар билэн холобур стресс элбэх, ол доруобуйабытыгар охсор. Ол иһин хайаан да көрдөрүнүөхпүтүн наада. Киһи эти-хааны сайыннардаҕына, эрчийдэҕинэ чөл туруктаах буолара саарбаҕа суох. Уус Алдан улууһун Өлтөх нэһилиэгэр Россия президенин граныттан 492 тыһыынча солкуобай үбүлэнэн саҥа дьарыктанар, сүүрэр-көтөр сааланы арыйдылар. Онно нэһилиэнньэ фитнес, аэробика курдук ураты көрүҥнэринэн эрчиллиэн сөп. Айаал Молокотин тиийэн сиһилии билистэ. Уус Алдан улууһун Өлтөх нэһилиэгэ кус быһый дьоннордооҕунан, дьоҕурдаах спортсменнардааҕынан биллэр. Ол курдук соторутааҕыта биһиги кэккэбититтэн тураабыт Сивцев Иван Николаевич Саха сирин уонна Россия үтүөлээх тренерэ манна үлэтин-хамнаһын саҕалаабыта. Кини ииппит спортсменнара Охлопков Егор уонна Пантелов Иван аан дойду кылаастаах спорт маастардара буолаллар. Дьэ маннык курдук историялаах нэһилиэк Солнышко диэн коммерческая суох организация үлэлиир. Бу организация барыл суруйан сүрдээх үчүгэй тренажернай зал арылынна. Манна оҕолор кэлэннэр эттэрин-хааннарын эрчийэллэр. Дьэ барыл туһунан кылгастык үлэлэспит нэһилиэк солбуйар баһылыга Ирина Спартаковналыын кэпсэтиэххэ. Биһиги «Доступный спорт» диэн проекпытын бу фонд президентских грантов суруйаммыт ситиһиилээхтик кыттан бу олоххо киллэрбититтэн олус үөрэн турабыт. Бу проегы биһиги командабыт НКО «Солнышко» диэн буолар. Бу командаҕа биһиги төрдүөбүт. Председатель буоллаҕына Слепцов Игнатий Васильевич буолар. Ону тэҥэ Оксана Лугинова, кини биһиги дьаһалтабытыгар бу граннан үлэҕэ специалист уонна спорт инструктор Леонид Марков буолан бу проегы суруйан олоххо киллэрдибит. Мин буоллаҕына кылгастык бу түгэнинэн туһанаммын махталбын тиэрдиэхпин баҕарабын. Бу проект киирэригэр күүс-көмө буолбут дьоммутугар, олохтоох урбаанньыттарбытыгар, көмөлөспүт тэрилтэлэрбитигэр барҕа махталбытын тиэрдэбит. Уонна инникитин даҕаны өссө араас бу проектар, проектары суруйан граннарга ситиһиилээхтик кыттыахпыт диэн эрэнэбит. Өссө биир бу кырдьык гранга үлэлэспит киһинэн, барылга үлэлэспит киһинэн спорт института Леонид Марков буолар. Дьэ Леонид, маннык этэххэ эрчийэр спорт уораҕайын туһунан кэпсээр. Туох-туох инвентардар бааллара? Биһиги оттон бу бастатан туран бу тренажернай зал аһыллыбытыгар нэһилиэк дьоно үөрүүбүт улахан, муҥура суох. Уонна оттон бу биһи тренажердарбыт беговой дорожкалар, барыта электроннай туохтар, беговой дорожка бар, велосипед бар, икки велосипед, Гребля диэн бэйэбитигэр кыттаах туохта баала, Скандинавия хаамыытын киэнэ баар. Уонна фитнескэ аналлаах кыра бытаххай да буоллар туохтар көбүөрдэр, туохтар инбиттээрдэр эмиэ элбэхтэр. Дьэ бу хаҕа этэ-хааны эрчийэр уораҕайга эдэриттэн эмэнигэр тиийэ кэлэн Эрчиллэллэр эбит. Көрөгө курдук билигин бу Бэдьиҥ орто оскуолатын үөрэнээччилэрэ үөрэх чааһын кэннэ кэлэннэр эрчиллэр дьаллар. Билигин биһиги туйгун үөрэнээччилиин уонна үчүгэй спортсменныын Седалище Паяллыын кэпсэтиэхпит. Эр айахтуугун хата. Дьарыктана дьон. Уонна биһиги күн аайы дьарыктанабыт, атахтарбытын, айыыбытын, пресспытын, онно уопсайынан дьарыктанабыт. Күн аайы оскуола кэнниттэн дыбаарастарбын кытта дьарыктанабыт уонна уопсайынан дьарыктанабыт. Дьэ бу дириҥ спорт историялаах нэһилиэк спортсменнара, үүнэр көлүөнэлэрэ ситиһии кынаттаах буоллуннар. Айаан Молокотин, Петр Аргунов, Владимир Копырин күнтэн күн. Кылгас тохтобул кэннэ биэриибитин салгыахпыт, күөх экраҥҥытыттан арахсымаҥ. Өрөспүүбүлүкэ сонунун түмэн кэпсиир сырдатар биэриини салгыыбыт. Инбэлиит оҕолор биэнсийэлэрин кээмэйэ Иһилгэттэн 3000 солкуобайынан үрдүө диэн иһитиннэрэн тураллар. Билигин социальнай төлөбүр 18 тыһыынча 4 мөһөөх 5 солкуобайга тэҥнэһэр. Онтон кэлэр сылга сүрбэ 1 тыһыынча мөһөөх 77 солкуобайга диэри улаатыа. Бу туһунан Россия социальнай пуондатын бэрэссэдээтэлэ Госдума бүддьүөккэ уонна нолуокка кэмитиэтин мунньаҕар чопчулаата. Доруобуйатынан хааччахтаах дьоҥҥо араас хабааннаах көмө оҥоһуллар. Холобур, социальнай өҥөнөн, кэлим хааччыйар киин иһинэн өй-санаа өттүнэн бытаан сайдыылаах дьону дьарыктыыллар. Сиһилии Екатерина Аммосова кэпсиир. Оруобуна уон чаастан анал дьарыктар саҕаланан, открыткалары силимнээн, ойуулаан баран, аҕам саастаах дьоҥҥо бэлэхтиэхтэрэ. Ону Сааскыйа Адамова аттыларыттан арахсыбакка көрөн-истэн оҥотторор. Кыра оҕолорго курдук быһааран биэрэр. Төрүөхтэриттэн өй-санаа өттүнэн доруобуйаларыгар оҕустарбыт дьону аа-дьуо олох үөрүйэхтэригэр уһуйаллар. Бастаан индивидуально, онтон сыһыаран иһэбит иккилии буолан, үстүү буолан диир курдук. Ол иһин бары буллаҕына биир кэм дьарыктамматтар. Холобур, булана сорохтор атын специалистка дьарыктаналлар буолаллар, сорохтор бу манна комната отдыха кэлэннэр дьарыктаналлар, сорохтор психолога кытта дьарыктаналлар. Тастан, туораттан көмөлөһүннэрбэккэ эрэ көрүнэн-тэринэн сылдьарга үөрэтии икки сыллааҕыта саҕаламмыта. Ол кэмтэн ыла барыта 200 киһи дьарыктаммыт. Билигин 18 эдэр киһи күҥҥэ 4 уонна 6 чаас сылдьаллар, итиэннэ сыыйа-баайа сатыыллара эбиллэн иһэр. Отвертка эрийэргэ, гайка эрийэргэ үөрэнэбит. Маска уруһуйдууру үөрэнэбит. Арааһынай кумааҕыттан ону-маны оҥоробут. Бассейҥа сылдьабыт. Дьарыктыыр квартиралар урут Федор Попов уулуссаҕа бааллара. Онтон бу сайын Пушкин 31 диэн аадырыска көһөрөннөр быдан кэҥээбит. Ис бараана, тээбириннэрэ, миэбэллэр олорчу дьиэҕэ-уокка ханыылыы. Уолаттарга, кыргыттарга тус-туспа хостордоохтор. Онно киирэ-тахса сылдьаллар, сынньаналлар. Ол быыһыгар таҥас өтүүктүүргэ, сууйарга үөрэнэллэр уонна кухняҕа бараллар. Ас астыырга үөрэтэр дьарыкка киирдибит, манна бутерброд оҥоро сылдьаллар, сыыры уонна халбаһыыны быһан, буулка үрдүгэр ууруохтаахтар, олус сөбүлээн дьарыктаналар уонна үөрэнэллэр. Олоххо-дьаһахха бэлэмниир анал сиргэ 14-тэриттэн 45-тэригэр диэри саастаахтары ылан, 2 ый устата көрөллөр-истэллэр. Лена кыыс психологы кытта сэһэргэһэр уонна араас өҥнөөх кыраасканан уруһуйдуур. Өссө кини намчы куоластаах, нууччалыы-сахалыы элбэх ырыаны билэр. Маленькая страна, там, где душе светло и ясно, там, где всегда весна. Күн сирин көрүөхтэриттэн бытаан сайдыылаах дьону Саҥа дьылтан ылан нэдиэлэ устата тохтоппокко эрэ сырытынарыахтара. Ол эбэтэр понедельникка кэллэхтэринэ, бээтинсэҕэ дьиэлэригэр биирдэ атаарыахтара. Инньэ гынан төрөппүттэр даҕаны холкутук үлэлиэхтэрэ, онтон эдэр дьон бэйэлэрин көрүнэргэ тиһигин быспакка үөрэниэхтэрэ. Биһи үлэбитигэр хамнаспытыгар сэҥээрэр уонна баҕарар дьоннор элбэхтэр. Аҥардас Дьокуускай эрэ куоракка буолбатах, бүтүн республика үрдүттэн. Уонна бу эрчиллэр квартира элбиэхтээх. Онон биһи коллегаларбытыгар, биир үөлээннээхтэрбитигэр бэйэбит опыппытын тиксэрэр уонна аҥатар эбээһинэстээхпит. Айылҕаттан кыһалҕалаах дьоҥҥо төһөнөн кыһамньы күүһүрэр, соччонон кинилэр уопсай олоххо сатаан сылдьар буолаллар. Ол иһин социальнай өҥөнү оҥорор биир кэлим киин үлэһиттэрэ дьаныһан үлэлииллэр. Екатерина Мосова, Семен Семенов, Дьокуускай. Сэтинньи 13 күнүгэр диэри көрбөт дьону өйүүр, бары өттүнэн көмөлөһөр ис хоһоонноох элбэх тэрээһин көрсүһүү буолар. Ол иһигэр араас куонкурус, маастар-кылаас уонна күрэхтэһии тэрийиэхтэрэ. Итиэннэ Тифло испиктээкили туруоруохтара. Маны сэргэ исписэлиистэр социальнай чэпчэтии туһунан сүбэ-ама биэрэллэр, медиктэр баҕалаах дьон доруобуйатын көрөллөр. Киин куоракка көрбөттөр уопсастыбаннай түмсүүлэрин иһинэн араас куруһуок ыытыллар. Онно сылдьан доруобуйатынан хааччахтаах дьон сэргэхсийэр, дьоҕуру сайыннарар, олоххо тардыһыыта күүһүрэр. Соҕотох курдук анаммаккын, аттыгар эмиэ бэйэҥ кутун дьоннор, кыһалҕалаах дьоннор бааллар, ону кытта бэйэн эмиэ өйдөһөн, өйөһөн, бэйэбитин кытта кэпсэтэн, иллэҥ бириэмэбитин атаара сылдьабыт. Петелька кружоктан атын эмиэ атын кружоктар эмиэ бэккэ диэн үлэлииллэр Красноярова 15-ка. Ол курдук настольнай оонньуулар бааллар. Мин бэйэм лично бэйэм теннискэ үөрэммитим манна не для зрячих. Онно вокалынан дьарыктанабын. Быйыл өрөспүүбүлүкэҕэ оҕо саас дойду үрдүнэн дьиэ кэргэн сыла биллэриллэн, кэнчээри ыччат уонна оҕолоох ыал сайдыытыгар элбэх үлэ барар. Саха сиригэр 260-тан тахса тыһыынча оҕо олорор. 66 тыһыынчаттан тахса кырачаан уһуйааҥҥа сылдьар. 153 тыһыынча оҕо оскуолаҕа үөрэнэр. Ил Дархан Айсен Николаев чугастааҕы 5 сылга судаарыстыбаннай тэрилтэлэргэ иитиллэр тулаайах оҕолор ахсааннарын үс төгүл кыччатарга диэн сорук туруорбута. Өрөспүүбүлүкэҕэ 656 тулаайах уонна төрөппүт көрүүтэ-истиитэ суох хаалбыт оҕону 235 ыалга иитэллэр. Онтон элбэх оҕолоох ыал ахсаана биһиги региоммутугар 34 тыһыынчаны куоһарар. Саха сиригэр үүнэр көлүөнэни иитэ ылбыт, сүрэҕин дууһатын сылааһын анаабыт ыалга уонна ол оҕолорго көрүллэр элбэх өйөбүлтэн чорботон сорҕотун билиһиннэрэбит. Тулаайах оҕолору дьиэ кэргэҥҥэ олохтооһуҥҥа федеральнай үп көмөтүнэн оройуоннааҕы коэффициены учуоттаан 34 аҥаар тыһыынча солкуобайтан саҕалаан биир кэмнээх көмө бэриллэр. Инбэлиит оҕону сэттэ сааһын ааспыт, бииргэ төрөөбүт убайдыы бырааттыылары, эдьиийдии балыстарылары иитэ ыллахха, 260-тан тахса тыһыынча солкуобайтан саҕалаан үп көрүллэр. Ыалларга иитиллэр оҕолор куорат уонна куорат таһынааҕы транспорка босхо айанныыллар, онтон тыа сиригэр оройуон иһинээҕи транспорка, ону тэҥэ сылга биирдэ үөрэнэр сирдэригэр диэри уонна төттөрү айанныырга босхо өҥөнү туһаналлар. Бу оҕолор ону тэҥэ кинилэр бас билиилэригэр баар олорор дьиэлэрин уонна социальнай куортам дуогабарынан хомунаалынай төлөбүрдэриттэн босхолоноллор. Ону тэҥэ сынньана уонна доруобуйаны чэбдигирдэ айанныыр путевкаларын сыанатын толуйаллар. 18 саастарын туоллахтарына бас билэр дьиэлэригэр хапытаалынай өрөмүөнү оҥотторбут ороскуоттара биирдэ төннөр. Уон уонна онтон элбэх оҕону сүрбэ үһүгэр диэри саастаах оҕолору киллэрэн туран Күнүскү көрүҥүнэн үөрэнэр оҕолорго 10 сылга биирдэ транспоры ылыыга социальнай хантараакка олоҕуран харчынан төлөбүр бэриллэр. Үс уонна онтон элбэх оҕону иитэр ыалларга Саха сиригэр иитэр дьиэ кэргэн дуогабарыгар олоҕуран сир учаастагын, көмөлтө хаһаайыстыбаны, сайылык, саат оҕоруот тэринэргэ, даача дьиэ туттарга сир учаастагын арендатын төлөөмүөхтэрин сөп. 1993 сыл балаҕан ыйын иккис күнүгэр өрөспүүбүлүкэ бастакы бэрэсидьиэнэ Михаил Николаев Ийэ күнүн бэлиэтиир туһунан ыйааҕы таһаарбыта. Ол кэмтэн ыла алтынньы үһүс өрөбүлүгэр Саха сирин ийэлэрин чиэстиибит. Биһиги студиябытыгар оҕолору иитэ ылбыт сылаас холумтаннаах ыал күндү киһитэ Заяна Боронова кэлэн ыалдьыттаата. Кини төрөппүт көрүүтэ-истиитэ суох тулаайах хаалбыт ыччаты иитэр түмсүү салайааччыта буолар. Заяна Петровна үтүө күнүнэн, дьэн 11 оҕо күн күбэй ийэтэ буолаҕын, онон улахан дьиэ кэргэнин туһунан билиһиннэрэрэ. Үтүө күнүнэн. Биһи буллаҕына 11 оҕолоохпут, икки бэйэбит төрөппүт оҕобут уонна тоҕус бу төрөппүт көрүүтэ истиитэ оҕону тулаайах оҕолору тулаайах оҕолор буолар буоллаа дии. Ону иитэр дьиэ кэргэн диэн буолабыт. Туох Кыраҕыт хастааҕы? Кырабыт икки ааһын туолла. Улахан туох иитэр оҕолорбутуттан кырабыт икки сааһын туолла. Туохпут иитэр оҕобут улахаммыт он алталаах. Ол ыккардыгар былаана биэстээх, алталаах, сэттэлээх, астаах, тоҕустаах уоннаах оҕолор. Хас сыллаахтан бу төрөппүт көрүүтэ-истиитэ суох оҕолору ылаҥҥыт иитэҕитий, дьонно бастакы хардыылар хайдах оҥорбуккутуй? 2020 сыллаахха «Ищу семью» диэн бу НВК-ҕа туох передача бар биэрии баара дии, ол ону көрөн бараммын үс бииргэ төрөөбүттэр хайдара ыларга санаммытым сөп. Икки кыстаах уол игирэлэригэр хайдара ымсыырбытым, хайдара үчүгэй баайы оҕолор диэммин. Уонна эдьиийдээхтэр этэ, түөттээх. Ону документ толорсон, үөрэнэн бараммытан дикылбыппыт. Онтон буоллаҕына икки сыл иитэн бараммын. Бу оҕолорго, маннык оҕолорго олохпун аныыр эбиппит диэн анааммын магистратураҕа психолог идэтин ылбытым. Уонна ол онно үөрэнэ сылдьараммын бу психо туох практикабын оҕо дьиэтигэр Берегиняҕа ааһа сылдьараммын бу оҕолор киирбиттэрин көрбүтүм, саха оҕолоро биир ыал оҕолоро. Онно көрөн бараммын хадара бу оҕолорго көмөлөһүөхпүн баҕараммын эбии бу биэс бииргэ төрөөбүт Онтон хас биирдии ыалга кыһалҕалар баар буолуохтаахтар, онон дьэ бэйэҕит холобургутугар. Күннээҕи кыһалҕаларынан диэн буоллахха элбэх оҕолоох бу ыал буоларбытын бу оҕо дьиэтиттэн ыларбытыгар тым мээнэҕэ киирбэттэр буоллаҕа дии оҕо дьиэтигэр дии бу олох очурдарын көрсөн сыыһа-халты үктэммит дьон оҕолоро буоллаҕа дии. Ону оннук оҕолор буоллаҕына бэйэлэрэ уйулҕаларыгар улахан оҕустурууну ылаллар, доруобуйаларыгар кэстэриилээх да буолаллар, үөрэх өттүнэн даҕаны хаалыылаах буолаллар, обществоҕа даҕаны тахсарга уустуктардаах буолар сөп. Ону буоллаҕына холобура бэйэбит холобурбутунан буоллаххытына бу аҕыстаах тоҕустаах оҕолор биһиэхэ кэлэллэригэр уһуйааҥҥа да сылдьыбатахтар, оскуолаҕа да үөрэммэтэхтэр этэ. Ол тэҥнээһин холобура туга биһиэхэ хоруга турбута кэлээттэрин кытары. Онньа гынаммыт билигин оҕолорбутун тэҥнээн холобастаан 9 саастаах оҕо бастакы кылааска киирбит буоллаҕына, биһи билигин дьиэ чааһынай оскуолаларынан үөрэттэрэммит, билигин тоҕустаах оҕобут үһүс кылааска үөрэнээччи. Ин били тэҥнээтибит оҕолору. Оҕо тэҥ үчүгэй буоланнар, оҕолору кытта тэҥҥэ дьарыкка сылдьаннар, ыллааннар, туойаннар, холобура биһини билигин хас биирдии кыра ситиһиилэри биһиэхэ үөрүү буолар. Онто ти доруобуйаларын өттүнэн көрөр буоллахха, туох оҕус буолар. Хылы быһа биһи холбора реабилитация барабыт сеп. Холор хылы быһа диэн оҕо биир хылы быһа буолбатах. Холора тоҕус оҕолоох буоллаххына аҕыс оҕону иитэр ыал бары элбэхтии оҕолоохтор буолалар сеп. Онно булаана ол оҕолору бу обществоҕа таһаарарга, оскуолаҕа оҕолорго тэтэҥҥэ үөрэтэргэ наһаа элбэх реабилитация барар. Оҕо наһаа уйулҕатынан кэстэриилээх буолар сеп. Доруобуйатынан даҕаны. Онно угата буолан холобура онтукатын уһуох гынарга, эмтэтэргэ наһаа элбэх бириэмэ барар. Наһаа элбэх таһыылаах, наһаа элбэх да бырааска сылдьабыт, эбии дьарыктарга дьарыктаналлар. Оннук гынаммыт оттон били оҕолору оҕо тэҥэ оҥораатыбыт. Биир сорукпут ол буоллаҕа дии, бу обществоҕа олоххо бэлэмнээх дьону таһаарыахтаах буоллахпыт дии. Кини бу туора ыалга кэлэригэр адаптацияны хайдах ааһарый? Ити вопрос былаана бу туох хас биирдии иитэ ылбыт ыалга турар сөп. Ону бу мин бу бэйэм туохпун холобурбунан ыллаха мен бил кыра оҕолор ыллаҕым дии. Кыра оҕолору ылбыт буоламмын кинилэр наһаам ийэҕэ баҕарбыт буоланнар бу туохтан оҕо дьиэтиттэн тахалларыгар уже ийэҕэ диэн таххыбыттара. Били көрсөр ийэм буоллахпыт дии бараммыт. Онно оҕо дьиэтин үлэһит психологтар уйулҕа үлэһиттэрэ бэлэмнииллэр. Бэлэми ааһаллар оҕолор эмиэ хэп, холор ыллылар даҕаны эһигини бу ылан эрэллэр диэн буолбатах, бэлэмнииллэр. Ол иһин буоллаҕына инник били чэпчэкитик кыра оҕолор буоланнар миэннэр отой чэпчэкитик ааспыттара хэп. Он адаптация кыра оҕо эмиэ түргэн байтык аҕа биһи кырабытын 10 ыйдааҕар ылбыппыт былырыын ону холобура билигин хаамай күммүт ыйбыт тахар киһи били дьиэбит туга күнэ ыйа барда киниттэн тахар сөп холобура эһээ да эбээ буоллун бу аймахтарым да буоллун хаамай кыра киһи буолан Бары ол Айталинканнан олоробут. Оҕону иитэр ыалга туох ирдэбиллэр баалларый? Бу иитэлларга сүрүн ирдэбил хэп школа приемного родителей диэн ааһыахтааххын. Бу хас биирдии төрөппүт инник ааһыахтаах хэп. Ити буоллаана билигин үс ый курдук буолар. Бу куоракка биһи куораппытыгар икки иһиргэ оннук оҥороллор. Икки детдом били кыра оҕолору иитэр оҕо дьиэтигэр уонна Берегиняҕа диэн онно туохтаах уратылардаах бу опекун буоларга диэн уонна уна усыновление диэн буолар сөп тус-туһунан кыратык программалара уратылаах оннук ааһаҕын онно тренинг бөҕөнү ааһаҕын холобура ити эбэһэт наадалаах потом тоҕо диэтэргэ туох итиннэ үөрэнэ сылдьаараннар дьоннор бу ылабыт туулбаппыт туу диэн саарбахтыы сылдьаннар или отой ылыахтаахпын эбит дии саныыр или буолан ылабын дии сылдьыбыт киһи уже толкуйданан тохтуур. Быһаарыныы ылынаҕын. Быһаарыныы ылынаҕын аха. Оннук. Оннуттан дөкүмүөн өттүнэн былаана доруобуйа доруобай буолуохтааххын иннэ били бэйэтэ ирдэбиллээх справкалаахпыт. Холобура туох баар специалистар барын аһабыт. Уонна бу сууттамматах иһин буолуохтааххын хамнаһыҥ эппиэттиэхтээх оҕолорго иитэргэтин үлэлээх хамнастаах буолуохтаах буоллаани уонна атын опека үлэһиттэрэ кэлэннэр дьиэҕин көрөннөр онно аак оҥороллор. Түмсүү салайааччыта буоларыҥ быһыытынан бу элбэх оҕолоох ыалларга туох саҥа сонун сүүрээни киллэриэххитин баҕараҕытый, тугу туруорсаҕытый? Бу түмсүү буолан 16 сылтан баар эбит. Бастакы председателинэн Надежда Афанасьевна Корякина үлэлээбитэ. Ол буоллаҕына, кинини ол били наука кандидата, педагогическай наука кандидата, ол иһин наһаа элбэхтэ маннык үөрэтэр эбит. Төрөппүттэр ылан. Ол үөрэҕи билигин халгыахпын баҕарабын сөп. Холобура бэйэм эмиэ отон уйулҕа үөрэҕин ылбытынан уонна Надежда Афанасьевна бэйэтэ эмиэ көмөлөһөр. Онтон туох соругунан көрөр буоллахха, бу элбэх оҕолоох буоллах иитэр буоллахпыт дии. Ону болара бу хылһаҥатыгар дойдубут баһылыга туох диэн регионнарга бэйэлэригэр быһаарыныы ылыналларыгар туох сорук биэрбитэ туох диэн многодетнай статуска тэҥнээһин диэн сөп. Ону биһиэхэ биһиги региоммутугар оннук это биһиги республикабытыгар оннук ону оннук баара буоллан элбэх баай льгота, элбэх баай кыһалҕа баһарыллыа этэ диэннэр бу оҕону иитэр дьиэ кэргэннэр кэпсэтэбит сөп. Биһи сотору-сотору инник түмсэммит тохтуубут. Ону инник диэн били туруорсуоххайыҥ диэн баҕа санаалаахтар сөп. Бастакытынан ити иккиһинэн буоллаҕына биир кэлим хокуоннаахпыт буоллар диэн биһиги оннук хокуон суох хэп. Ону биир ону отон бу биһиги Министерство труда и социального развития туох диир положение бэлэмнии сылдьабыт дииллэр. Ол тахсарын күүтэбит холобура. Оннуттан бу биһиги республикабыт Ил Дархана 2028 сылга дылы туох диэн сорук туруорбута. 28 сылга дылы оҕо дьиэтин оҕо ахсаана үс гыммыт биир эрэ хаалыахтаах диэн эп. Ол ханна барыахтаахтар диэн бу оҕо дьиэҕэ дьиэ кэргэҥҥэ иитиллиэхтээх диэн. Бу ийэ аҕа тэҥҥэ иитэр буолла дии элбэх оҕону, ону дьэ сорох регионнарынан көрдөхпүтүнэ элбэх үстэн эбэтэр биэстэн элбэх оҕолору иитэр дьиэ кэргэҥҥэ бу аҕаларыгар эмиэ вознаграждение диэн көрөллөр эбит сөп. Ону оннук баара буоллун биһиги дьиэ кэргэ бу республикатыгар эмиэ холобура элбэх ыал оҕону ыла иитэ ылыы этэ. Оҕолорбут дьоно детдомҥа аҕайы этилэр диэн бит эмиэ ол сорукка эмиэ били кыттыһаммыт оннукка эмиэ үлэлии сатыыбыт. Атаак буолан били хас ыал киһи барыта оннук иитэ ылбат. Холобура оннук ирдэбилгэ да ааһарга уоннаттан бу анабыл дииллэр һэп. Итинник оҕолору иити, ол иһин былаанаттан иитэн ыйта бары баҕалаах дьоннор дьиҥэр элбэхтэр эбитсэ мен холобура бу маннык оҕо иитэлбытым кэтиттэн миэхэ элбэх киһи таххаарытта. Һэп онна ыллылар даҕаны холобура һэп оҕолор хастыы даҕаны онник ыллылар онно холобура мин наар инник туохха сүбэ-ама биэрэргэ холобура бэлэммин инникке. Онтон дьэ иитэ ылыан баҕалаахтаргэн тугу этиэҥ этэй көрөөччүлэр битигэр? Иитэ ылыан баҕалаах дьоннор оттон инник ханаммыт буоллахтарына олото кинилэр бу эрдэттэн туох эрэ инник баар баар буолан инник дииллэр сөп. Мээнэ буолбатах. Ону иитэ ылыан барар буолтарына холобура бу школа приемного родителя диэни ааһан баран уже быһаарыныы ылынан отон Куттамаха бастаан биллэн турар ыарахаттардаах бастакы ыһылларга ыарахаттар буолаллар. Онно били толлон хаалбахалар ылыахтарын табонно холоро иитэ бастаан ылыахтарын иннинэ эбэтэр билигин иитэ хаҥа ылбыт дьоннор бу оннук биһи курдук иитэ сылдьар дьоннорго тахсахтарын наада хэп холобура киһи бастаан наһаа мунаахсыйар мунаахсыйар даҕаны хадары хомойор да ханаалар киирэллэр Ону итинниккэ бу маннык төрөппүттэри мин буламмын, холор били опыттаах төрөппүттэри буламмын, кэпсэтэммин холобура бу маннык бу иккис оҕолорбун оннук ханааттан ылбытым. Ийэ киһи баҕа ханаата диэн оҕолоро дьоллоох эрэ буолар буоллаҕа дии. Онон кэнчээри ыччатыҥ этэҥҥэ үүнэн-сайдан үтүө дьон буолуннар. Махтал. Кылгас тохтобул кэннэ биэриибит түмүктүүр чааһыгар киириэхпит. Күнтэн күн биэрии түмүктүүр чааһын көрөҕүт. Бүлүү куоратыгар олорор Сивцевтар ыал сайын устата оҕуруот аһын арааһын олордоллор, сибэкки элбэх көрүҥүн үүннэрэллэр. Кинилэр түөрт сылтан бэттээх кыһыҥҥы теплица оҥостон ахсынньы ыйга диэри үлэлэтэллэр. Күн бүгүн онно оҕурсу, помидор, минньигэс биэрэс өлгөмнүк үүнэр. Төһө да алтынньы ый ортолоотор теплица иһигэр сайыҥҥылыы оҕуруот аһа өлгөмнүк үүнэн турар. Минньигэс биэрэс, оҕурсу, помидор күннэтэ хомуллар. Бу Иван, Саргылаана Сиипсэптэр сөбүлүүр дьарыктара хас эмэ сыллаах үлэлэрин үтүө түмүгэ. Бэйэтэ туспа оһохтоох, определенная температураны тутабыт. Бу кыһын түүҥҥэ өттө сүүрбэттэн түһүөхтээх. Сүүрбэттэн түстэ да конденсат үөскүүр. А так бу биһиэнэ конденсаппыт үөскээтэ ити бу кыра халдьа бар, ол онон түһэн ол бочкаҕа баран түһэр уута. Ол иһин истиэнэбит барыта кураанах буолар. Оппут бу халгыны хамсатар вентилятордар диэн барыта таймерынан бэйэтэ бириэмэтигэр холбонор, бириэмэтигэр арахсар. Бу билигин 9 чааска сарсыарда холбонор оппут, уонна 10 чааска киэһэ арахсар. Үксүн иһиттэргэ олордобут дии. Бу эмиэ бэйэтэ туспа технологиялаах, ол ону тутустахха онтон иһин бу маннык үүнэр. Кэргэнниилэр бэйэ-бэйэҕэ көмөлөсүһэн үлэҕэ түбүккэ куруук иккиэн үүнээйини элбэҕи олордоллор, оҕолорун, сиэннэрин, чугас дьоннорун битэмииннээх бэйэ аһынан хааччыйаллар, өссө сайын устата дьэдьэни атыыга таһаараллар. Рассаданы биһиги тохсунньу ыйтан саҕалыыбыт. Тохсунньу ыйтан отон маҥнай клубникалары, дьэдьэннэри олордон сиэмэлэрин ыһабыт. Ол кэнниттэн чэ арыый да хойутуу сибэккилэри, ити кулун тутар, муус устар ыйга помидор, оҕурсууну дьэдьэнник саҕалыыбыт. Отон араас сиэмэни олордо сатыыбыт. Оҕолорбутугар, сиэннэрбитигэр бастаан дии, уонна биһиги бэйэбит ордук сибиэһэйдии сиирбитин сөбүлүүбүт. Ол иһин бу иһиттэргэ олордоммут бу күһүн киллэрэбит уонна хойукка дылы сиибит. Аха, оттон талечалыыбыт, ол эмиэ барыта утарытынан. Теплица ахсынньыга диэри үлэлиир, онтон салгыы рассада олордуута барар. Манна үүнээйигэ сөптөөх табыгастаах усулуобуйа тэриллэн турар. Сылааһа, уота-күөһэ, уута-хаара барыта үрдүттэн. Ити курдук оҕуруотчуттар саҥаттан саҥаны үөрэтэллэр, билэллэр, көрөллөр, киһи ылыстаҕына барыта табыллар дииллэр. Александра Хабытчарова, Саха телевидениетэ, Бүлүү улууһа. Нам олохтоохторо социальнай хантыраагы хото туһанан бэйэ дьыалатын тэрийэллэр. Үлэ уонна социальнай сайдыы министиэристибэтин нөҥүө кэлэр көмө харчыны быйыл биэһэн аҕыс киһи ылла. Бары бэйэ үлэтин тэринэн, дьарык оҥостон түбүгүрэллэр. Өҥө көрүҥэ сыллата элбиир, ону Ньүргэн Романова сырдатар. Эдэр киһи Николай Викторов эһээтин дьарыгын салҕаан уонтан тахса сыл сүөһү көрөр. Быйыл тоҕус ураа муостааҕы иитэн эмиэ биир эппиэтинэстээх кыстыкка бэлэмнэнэр. Кини социальнай контрагынан оту бириэстиир тэрил ылбыт, онон быйыл оттууругар табыллыбыт. Характеристикатынан түрдүннэхтэ стандартная. Кыччатыаххын да өһөп, улаатыннарыаххын да өһөп. Мин улаатыннарбытым наоборот. Шоп аҕыйахтык түһэрдин уонна быаны аҕыйаҕа бараатын дьэ. Оттон Николайга отун үлэтин чэпчэппит тэрилэ бу турар. Уол техникаҕа сыһыаннаах буолан бэйэтэ көрөн-истэн, үөрэтэн оҥостор эбит. Бэйэтин кардаана сөпкө түбэспэт этэ. Ону уоллаана туох киэнэ, ротор киэнэн олордубута. Улахан техника киэнэ эмиэ. А так доработкам была өссө туох көлүөһэ буолуохтаах. Бэйэтин көлүөһэтэ сөбө суох. Намыһах оҕус. Уонна туох кожуктарын барытын уһулталаан кээспитим мэһэйдиир эбит киниэхэ. Өскөтүн Николай социальнай контрага бастакытын туһаммыт эбит буоллаҕына, бастакы хомустаах олохтооҕо Леонид Ядреев номнуо иккис көмө харчытын ылбыт. Ол курдук өссө 2021 сыллаахха пилорама ылыммыта. Оччолорго олук уурбут тэрилэ күн бүгүн маһы таҥастаан араас кээмэйдээх дьиэ маһын таһаарар. Бу да дьахай көмөлөспүт. Сайын аайы Маннык баанньыктары, гараж, беседка, тохтоло суох отто көрөгү курдук кини үлэлээбит сирэйдээх харахтаах үс сылы быһа үлэлээтэ. Кыайыгас-хотугас киһи төһөнөн маһы ыллатар да уопутуран тутуу кистэлэҥин баһыйдар баһыйар, мас ордуга да туһаҕа тахсар эбит. Көбүкү курдук ынырык элбэх мин от хуоттахар бу хэп. Холоро биир биир доробой мастан ити мас синньээн хаалла дии. Бу манан мин туох оҥоробун? Арбалитовые блоки. Арбалит Туох ылбытым, станок ылбытым, хакаастаан аҕалтарбытым. Онон бу кыһын хаҕылыаҕым. Леонид билигин дьиэ тутуутун курдук эппиэттээх үлэҕэ буһан-хатан туох баар сатабылын уурара туппут, оҥорбут үлэлэригэр көстөр. Кини быйыл социальнай контрагын суумата 370 тыһыынча буолбут. Онон хайысхатын арыый уларытан, аны тимири таптайан, сыбааркалаан, саҥаны айан-тутан таһаарыаҕа. Ити курдук атын да дьон олоҕу үктэһэ, нэһилиэк олоҕор саҥаттан саҥаны киллэрэллэр. Оттон биһи билигин Намҥа кэллибит. Бу Айталина Ксенофонтова дьиэтигэр, кини бу үлэлиир оробуочай миэстэтигэр. Айталина миэхэ эмиэ наһаа дьикти дьарыктаах эбит. Холобура бу социальнай контрагынан үлэни тэринэргэ араас хайысха баарыттан дии. Эн бу этикеткалары, биркалары оҥорор билигин дьарыктаах эбиккин дии. Холобура бу маннык көрдөрүөм. Хас биирдии киһи бэйэтин аатын эмиэ көрдөрүөн баҕарар буоллаа дии. Маннык буолар. Айталина эмиэ үлэтэ таһаарыылаах буолан быйыл иккис көмө харчытынан принтер хас да көрүҥүн ылбыт. Иис-уус таҥас-сап тигиитинэн дьарыктанан баран өссө сайдаары Биирки Нам диэн бу курдук бииркэлэри, этикеткалары оҥорор сонун хайысханы талбыт. Соҕотох ийэ оҕотун кытта дьарыктанар буолан дьиэ түбүгүн кытта үлэтин дьүөрэлээбит. Хоһун муннугун бартын туһанар эбиккин дии. Холобура бу хаартыска түһэрэр миэстэ оҥостубуккун. Аха, хаартыска түһэрэр миэстэ оҥостубут. Выпускниктар туохтара заказтара киирэн эрэр. Заказтара киирэн эрэр, аха. Бу буллаана холобура туох аха куораттар хакастара маннык заказ буллаана туохтан республика бар муннугуттан хакастыллар. Государство биэрэр көмөтө өйөбүлэ үрдээх үчүгэй. Аха, киһи күннээҕи дохуодун, ыйдааҕы, сыллааҕы дохуотун уже оҥостор, хатаан хуоттаныахха, ааҕыныахха наада. Бу аҕыйах киһи холобурунан сатабыллаах дьон бэйэлэрин интэриэстэринэн дьарыктанан, хамсанан дьиэтээҕи дохуоттарын үрдэтэллэрин көрөбүт. Быйылгыттан программаҕа саҥа сүүрээн киирбит, аны биэнсийэлээхтэр уонна доруобуйаларынан хааччахтаах дьон анал программаны туһанан бэйэ дьыалатын тэринэр кыахтаммыттар. Нюргана Романова, Иннокентий Кривошапкин, Күнтэн күн, Нам улууһа. Нэһилиэктэргэ өссө олохтоох нэһилиэнньэ көҕүн өйүүр программа иитинэн үлэ-хамнас ситиһилээхтик барар. Үөһээ Бүлүү Намыгар тутуу тэтимнээхтик ыытыллар. Молодежная уулусса сэрии бэтэрээннэрин уонна Ленин аатынан уулусса сорҕотугар суолу-ииһи өрөмүөннээтилэр. Аҥардас бу программанан 5 километр кэриҥэ уһуннаах суолу сөргүттүлэр. Федеральнай айан суолугар турар нэһилиэк тас көрүҥүн тупсарарга сыллата бары күүһү уураллар. Эһиил ити тосхолунан нэһилиэктэн икки биэрэстэ тэйиччи баар ыһыахтыыр сири оҥоруохтара. Эһиилги бырайыакка нэһилиэкпит дьоно үгүс куолаһы биэрэннэр Ытык Нам нэһилиэгин олохтоохторо обуоһа алааһыгар ыһыах ыһар түһүлгэбитин тупсарыыга быһаарыныы ылынныбыт. Кэлэр сылга бу проекпыт конкурска кыттан хоттоҕуна бастакы түһүмэҕэр навестаах көрөөччүлэр олорор сирдэрэ уонна сцена тутуутун үлэлэрин былаанныыбыт. Биэриини салгыыбын. Анал байыаннай дьайыы кыттыылаахтарыгар уонна кинилэр дьиэ кэргэттэригэр баай-дуол түһээнигэр чэпчэтии көрүллэр. Ол курдук 2022 сүрбэ үс сылларга физическэй сирэйдэргэ нолуокка көрүллэр чэпчэтии испииһэгин кэҥэттилэр. Онно квартира, хос, олорор дьиэ, гараж киирдэ. Маныаха көрүллэр чэпчэтиини туһанарга биир эбийиэги талыахтаахтар. Саха сирэ бары бииргэ уопсастыбаннай хамсааһын байыастарга араас өрүттээх көмөнү оҥорор. Биирдиилээн үтүө санаалаах киһи уонна улуустар көмөлөрүн ааҕан-суоттаан түмэр, мунньар байыастарга ыытар. Ону тэҥэ иистэнньэҥнэр көстүүмнэри тигэллэр, халлаан тымныйан халыҥ таҥаһы бэлэмнииллэр. Бу сайын волонтердар Ил Дархан гранын ылан Саҥа дьылга тиийэр матырыйаалы барытын атыыласпыттара. Ону таһынан хүрбэ 2 тыһыынча чүмэчи ыыппыттара, хаххалыыр сиэккини тохтообокко өрөллөр. Ол үлэҕэ автодорожный техникум устудьуоннара эмиэ кыттыстылар. Эти уоппускаттан иһин кэлбит оҕолорго сүбэлиэм этэ. Кэлээт биһиэхэ сакаас биэрэллэрин курдук. Ол курдук күн хассын баран эрэбит диэтэхтэринэ, ол арыы хойут баран эрэр суруктаах оҕо таҥаһын биэрэбит уонна эмиэ хаттаан ситэрэн биэрэбит. Ол иһин оттон уоппускаҕа кэлбит оҕолор баһаалыста эрдэ заявкаҕытын биэрин диэн этиэм этэ. Маҕараһыттан төрүттээх Мичил Павлов анал байыаннай дьайыыга 2022 сыллаахха баҕа өттүнэн барбыта. Эдэр киһи уоттаах хонууга улаханнык эчэйэн, отуттан тахса уустук эпэрээссийэни ааста. Билигин кини Москваҕа доруобуйатын чөлүгэр түһэрэр. Сиһилии Роман Дмитриев материалыгар. Горнай улууһун Маҕарас бөһүөлэгиттэн төрүттээх Мичил Павлов Дьокуускай куоракка рекламаннан дьарыгырар тэрилтэҕэ сварщигынан үлэлии сылдьан, анал байыаннай дьайыыга быстах хомуур биллэриллиэн иннинэ 2022 сыл сайыныгар дойду туруктаах этэҥҥэ буолуутугар тус кылаатын киллэрэр баҕа санаата баһыйан, эбии Аҕа дойду сэриитигэр кыттыбыт хос эһээтин холобура кынат анньан, баҕа өттүнэн СВО-ҕа турунар. Онно тиийбитин кэннэ өр буолбакка Мичили дьылҕа хаана тургутарга сананан, уолбут кыргыһыы кэмигэр снарядтан улахан бааһырыыны ылар. Бэйэм эһэллэ алабын, өссө халыҥ баа брониктаахпын былыргы. Эргэ хаҕыс брониктаатым. Оннук эһэллэ алабын. Онтон аттыбар командир взвода баарыт. Кини харазы уолаттары ыҥыртаатаҕа дьэ кэлин көмөлөһүн диэн. Онно тары кытыы оҕо сиргэ илдьибиттэрэ. Туохтан, хытар ирбиттэн ырааҕа оһох иргэ. Мичили кыргыс хонуутуттан бэрт эрэйинэн муҥунан куттал суоһаабат сиригэр таһаараннар, салгыы Белгород куоракка илдьэн маҥнайгы эпэрээссийэтин оҥороллор. Ол кэннэ Санкт-Петербурга көтүтэн салгыы эмтэниини ыыталлар. Илиитигэр, атаҕар, иһигэр улахан бааһырыылары ылбыт уол бу кэмтэн ыла өрүттэр туһугар отуттан тахса уустук эпэрээссийэлэри ааһар. Тыынын иһин күннэтэ охсуһар. Эн атаххар таптарбыккын, илиигэр таптарбыккын, оны искэр хайаабыт күрэйдээбит сүлэн. Аны тыҥабар да тиийбит этэ ол тугум бу оскуола аха. Тыҥабар бу куртахпар, тоҕоспор бартыр күлэйдээн кээспит этэ. Ол иһин оннук элбэҕи быһан бырахпыттар. Икки сылтан ордук кэмнээх ыарахан эмтэниини, ону тэҥэ чөлгө түһүүнү эт киһи эрэ мээнэ тулуйбат. Ол эрэн биһиги Мишельбит хайаан да атаҕар турарга сыал туруорунан, бу олоҕор 35 сааһыгар саҥаттан хаамарга үөрэннэ. Ходуннугунан хаамар этим. Онтон улахан кастыылга. Онтон ити кастыылга көспүтүм. Ити билигин дьэ, аа, ити быдан ордук эбит миэхэ. Онтон аадьа хардыылаан киэрэн барбыттан үөрэн ба. Дьолунан статуска таһааран. Өпсө биир операция кэтэһэ дьыбыт. Ол самай-самай быһаарыылааҕым. Быһаарыылаах операция. Бу курдук Мичил төһөлөөх уустуктары, ыарахаттары ааспытын, этэҥҥэ сылдьар дьон сэрэйиэхпитин уонна туораттан сыаналыахпытын эрэ сөп. Ол эрэн биһигини биир үөрдэр. Мичил аата да этэ сылдьарын курдук, дьонугар-сэргэтигэр аһаҕас, көрүстэххэ-кэпсэттэххэ өрүү үтүөнү эрэ түстүүр. Роман Дмитриев, Туяра Константинова, Москва, Бэрдьигэстээх. Уоттаах сэриигэ хорсун быһыыны көрдөрбүт уонна дойду иһин турууласпыт буойуттар ааттарын үйэтитиигэ сүлүөт буолан ааста. Тэрээһин Мархаҕа кадеттар оскуолаларыгар ыытылынна уонна Улуу Кыайыы аҕыс уон сылыгар Россияҕа дьиэ кэргэн уонна Саха сиригэр оҕо сылыгар ананна. Манна өрөспүүбүлүкэ 16 оскуолатыттан кытыннылар. Уонна үөрэх кыһатыгар иҥэриллибит геройдар ааттарын киэн тутта этэн туран, кинилэр туһунан сиһилии кэпсээтилэр. Быыстапкаҕа хорсун хоодуот дьон уоттаах кыргыһыыга сылдьан түспүт хаартыскалара, бойобуой наҕараадалара, төрөөбүт төрүт сирдэригэр кыргыһыы хонуутуттан ыыппыт суруктара, кинилэр тустарынан хаһыакка бэчээттэммит ыстатыйалар уурулуннулар. Хаамай ыраах улуустан кэлэн турабыт. Биһи оскуолабыт социалистическай үлэ геройун Волков Иван Васильевич аатын сүгэр. Биһи оскуолабыт наһаа улахана суох, төрдөн хэтте оҕолоохпут, хэттистэн он биирискэ дылы үөрэнэллэр. Алта оҕону аҕаллыбыт. Онно бу выставкаҕа биһи Иван Васильевич Волков туһунан выставка аҕаллыбыт. Өрөспүүбүлүкэҕэ ааһан эрэр нэдиэлэ түмүгэ субу курдук биһиги ханаалбытыгар тахсар сонуннары нэдиэлэ устата көтүппэккэ көрүҥ. Этэҥҥэ буолуҥ, көрсүөххэ диэри.